บ่าวๆนี่สวัสดีบ่าวๆเนาะគ្នាឥឡូវនេះប្រហែលជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានឃើញព័ត៌មានជាច្រើនដែលផ្សព្វផ្សាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងព័ត៌មានប៉ុនប្រញវិជ្ជបង្វិចទៅកាន់ស្រុកកំណើតដែលខ្ញុំទាំងពីរនាក់បានឃើញនឹងគឺភ្នាក់ផ្អើលខ្លាំងមែនទែនដែលមានអារម្មណ៍ថាយើងចង់និយាយថាហេតុអីណានឹងហើយគឺដោយសារតែយើងអត់បានដឹងដូចគ្នាអត់បានដឹងគឺវា ឃើញព័ត៌មានហ្នឹងគឺភ្នាក់ផ្អើអញ្ចឹងដោយតែខ្ញុំមិនដឹងថាការផ្សព្វផ្សាយរបស់បុគ្គលម្នាក់ដែលគាត់ផ្សាយចេញមកហ្នឹងគឺក្នុងគោលបំណងអ្វីនោះទេតែប្រហែលជាក្នុងអត្តន័យនៃក្នុងការបរំពេកខ្វល់ពេកអាណិតស្រឡាញ់ពេករបស់គាត់រវាងនឹងប្អូនប្រុសដែលឃើញពីទុក្ខលំបាកផែផ្សេងៗអាហ្នឹងគឺជាមជ្ឈមខាងដែលគាត់មើលឃើញអញ្ចឹង ដែលខ្ញុំជាអ្នកដែលទទួលបានព័ត៌មាននឹងមកវិញគឺខ្ញុំផ្អើខ្លាំងមែនតើក្នុងនាមខ្ញុំជាបុគ្គលម្នាក់និយាយមិនមែនបុគ្គលម្នាក់ពីរនាក់ឥឡូវនេះព្រោះយើងកំពុងអង្គុយនៅពីរនាក់អញ្ចឹងគឺមានន័យថាភ្នាក់ផ្អើហើយខ្ញុំគិតថាបុគ្គលដែលផ្សព្វផ្សាយនោះដូចជាប្រធានគណៈបកផងដែរអញ្ចឹងឃើញថាខ្ញុំមិនដឹងថាភាពចេះដឹងរបស់បុគ្គលម្នាក់ដែលផ្សព្វផ្សាយនោះកម្រិតណាទេប្រហែលជា នៅយើងតែតមានកម្រិតនៅក្នុងការចែកដឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញថាគាត់ប្រហែលជាដឹងហើយថាប្រញមានអេដមីននិងមានអាណាព្យាបាលផងដែរអញ្ចឹងប្រហែលជាគួរណាស់តែសួរនាំទៅកាន់អេដមីនរបស់ប្រញព្រោះថាឃើញដូចក្នុងការផ្សព្វផ្សាយនេះដូចជាគាត់ធ្លាប់បានជួយអីផ្សេងៗអញ្ចឹងក្នុងនាមក្នុងតំណែងអីផ្សេងៗផងដែរតែមិនដឹងថាការផ្សព្វផ្សាយរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់ទទួលបានព័ត៌មានកម្រិតណាទេហើយ ក្នុងន័យអ្វីនេះក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព្រោះឃើញថាបើសិនជាភាពចេះដឹងរបស់យើងយើងដឹងថាអូតើគាត់ជានរណាហើយគាត់ត្រូវតាក់ទងទៅណាគេឲ្យបានព័ត៌មានច្បាស់ប្រហែលជាវាមិនមានផលប៉ះពាល់មកកាន់រូបខ្ញុំតាំងពីទេតែឃើញថាដោយសារតើការខ្វល់ដោយមិនគិតគ្រប់ជ្រុងជ្រោយហើយក្នុងការផ្សព្វផ្សាយធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់ខ្លាំងមែនទែននេះគ្រាន់តែជាប្រធានគណៈបកប្រគួតប្រជែងម្នាក់ มันตัวครบของประเทศบ้าครบของประเทศไปให้เชียยมมือเคยทาไปให้เชียประเทศนี้นังเวลเตอร์สมัยปอดไปไงผู้ท้าปอดเหมียนมวยนี้ไปให้เชียระบายระบายบุกโกลแบบสับสายแต่ก็บานชวนผลเล็กบุกโกลแต่ปีนิยมนายแต่งแต่เฟื่องเปิดอ้อสับรัสทอเจริญเลยจังยมส้มพญาสารนี้ตลอดแต่เวลาคาได้ยื่นผมเอาปอดเหมียนมันครบชงช้อยวิทย์เฟื่องปั๊บปอ ประชาชนในขนมปังเต้ซับรัสทอมเนี่ยในขนมปังเต้บาทนี่คือชมชาวไทยแต่บอกกลมันเนี่ยแบบซับไซด์บาทจังโดยเฉพาะซาปอร์มีนเซ็งเซ็งเดี๋ยวยังเคยซับไซด์ได้มันตัวบางการขบชงช่วยก็เฉียดเจตนามุ้ยในขนมการชวนผลเล็กเซ็งเซ็งได้ยังบางแบบพลังตัดจัดเนี่ยได้บางเพื่ออำเภอละอ้อจังผีจัดการเปย์ยังเพื่ออำเภอละอ้อซับไซด์อำเภอละอ้อการช่วยสันดอมันนึกเซ็งเซ็งไปให้เชียบองปอนใส่ควอลเต้ แต่เคยปอดเหมือนนี้เคยโดยเฉพาะพี่ยิ้มซับไซด์ขนมในจวนผลิตคลังเหมือนเดิมเช่นจะเหมือนดังท้าตาการเพื่อมเปิลอ๋อวีอาร์นวมครัวมาการครูนอย่างนี้เต้ยังนี่คือขวัญตาเชียซาคลายได้ขนมพญาตะปุกวดจังบัดซันเชียการซับไซด์นี้ขนมในบารมเป็กหรือก็อย่างนั้นกูนักตายซัวมาอาณาเชียบ้านมุ่นผู้ท้าไปให้เชียกวด ស្គាល់ដឹងឮថាខ្ញុំនៅក្នុងការជួយជ្រោមជ្រែងរបស់គាត់ដែរណានឹងហើយអញ្ចឹងគឺយើងផ្សាយសារទៅប៉ុណ្ណឹងហើយយើងក៏ចង់និយាយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឃើញការផ្សព្វផ្សាយនៅផងដែរខ្ញុំឃើញដោយសារតែផ្សព្វផ្សាយដូចជាមានការដែរផ្សព្វផ្សាយដូចជាគាត់គ្មានចំណូលគាត់ទទួលបានកម្រៃហើយមួយទៀតដូចជារឿងរថយន្តហ្នឹងហើយរថយន្តហ្នឹងប្រហែលជាគេហៅថា มันดังทำไม่ได้การไปช่วยกอดน้องก็เคยเนี่ยประกรรมทำให้ไอ้บ้านแต่ช่วยแต่จริงจังจังจังจังจังแต่ที่เรื่องไอ้เซ็งเซ็งขนมเชตนาละอ้อขนมกาช่วยดาวแต่เป้ละเคยทำเบียนปัญหาก็ได้ซาตาหลุดยนต์ดังตีดบ้านดังไงจริงจังย่อมช่างไปเจ้าท่าย่อมมาประกอบจูนกอดหายแต่กรมการเงินบอกกอดโดยแบบบางโอนมันดังท่าเพราะมันแมนกอด ធ្វើការងារនឹងតាមម្នាក់ឯងទេគឺមានអេដមីនរបស់គាត់ក្នុងការគ្រប់គ្រងគាត់ហើយយើងឃើញបងហើយយើងឃើញបងប្អូនខ្លះបារម្ភរឿងការពេលខ្ញុំបកគោលរថយន្តហ្នឹងតើប្រញគ្រប់អាយុនៅ
ai bật Ủa lực ba lan hả ba? ọt ấy ọt ta ơi bật bật ọt ọt Chà. hay nhóm khơi tha xua đỏ đai đỏ đai hay nhóm bật chẹt đỏ đai đỏ đai tha ở quay thì nhóm ăn phơi ta kháo ấy kia nhóm bật cô chọc sập cục hao Chà. ta đời xa ta quạt nơi khăn ông cà phơi càng nghi chỉ muối năng cà thọt đang ngày đấy bọn phụ đang ngày thay quạt châu máu mình men quạt châu mà khăn ông niêm chỉ nẹt chùm luôn chỉ muối nhóm rưỡi co chỉ nẹt đài cái hai tha đầm láng chai chai ấy thì cái quạt Chà. châu máu khăn ông lấy cứ chỉ nẹt đái subscribe thưa Chà. vị tổ subscribe là Chà. ngay hình chân cứ nhóm mình trăm tài quạt thẩm tài chia cái hai thái cái nhạc thưa ca nghe rồi biên đi thế rồi biên tin nhạc nhóm châu Chà. chất thượng bọn người nhóm châu chất hay sờ lạnh từ khi nhóm phát đo rồi dồn phát đo đôi chia Chà sẵn nơi hộp cho. ca sẵn nơi Chà. đòi đòi miên cả lại sẵn nơi Chà. bạc lúa Chà. hay miên ca hộp cho ai Chà. chia sẻ cứ bọn phôn bà hai dịch lọc khơi thật nhóm nó vô quạt tăng một nơi tiệt Chà. bạn chắc cứ miên này tha đời xa ca sờ lành hai đôi dịp bóng phôn khá đôi chiên dễ hiểu đẹp con đời xa trong một bảy nhóm trong dễ thay nhóm chui một đời sở nè Chà. nàng ơi hai nhóm miên cái dụ khổ khoan nơi khăn ông sống côm đại cái Chà. ai nhận score nhóm ai sở này Chà. chắc nhóm thời ca đời xa ta chui nẹ na mui trong là bảy Chà. tai và hai thì nhóm ai chui tới mình đứng nâng căn ta là bảy nhóm trong phải chạy nhóm cho đôi dịp bóng phôn khơi nhóm chui và to và to sở nè Chà. tên mình nữ thoa mặt na tên mình nữ cai sao mà tiên mình khổ khoan đôi dịp nhóm hai này tưa nè cái Chị ăn nè làm nhanh chà. nè ấy xem xem Chà. hai miên nè pika nè ấy xem xem nhưng chưa tham bom bom hai cái bán khơi chỉ rơi rơi bẹp con năng sạc cam hiệp nhom bán chuôi hay tiền nè nhom chuôi mình sắp sai ấy xem xem hoặc này nhá Chà. mình chăng ta lắp màu bẹp con chủ môi năng pro đôi chỉ miên thảm ca bẹp con chủ môi năng thọt càng nghe chỉ cần chop rồi bạc quạt cà pì châu máu khi chỉ thọt chỉ lệ là chỉ clip Chà. tại bom bom và hai chỉ bán đăng thật quạt thầm tại châu mà thôi ca chủ môi khang nhóm tại bọn phụ mình đăng pi lập hoa này càng nghe rồi biến khang nhóm lần Nâng qua pro. ta là tua ban là tập hoa bài na bài Chà. na chân nhóm xong và chạy tha bắt bắt càng nghe đập bốn cứ quạt mà bị sống nên cứ thọt tại hai nhóm lần của bạn đó nhóm bạn bắt cô càng nghe bắt cô lấy xem xem Chà, không tại mà khá cứ dừng ai quạt màn clip đang dừng nữa ngày nè. đang ngày Chà. hai từ tua ban từ lại mạch ấy mạch chân Chà. nơi không phải cả cam càng nghe được bọn quạt hồ đọc quạt cho bạn thưa xem xem nhé miền admin miền ấy chẳng là hô đọc đậm nạ ca mối cứ miền này tha rồi biến admin của bác qua thành quả Quạt nắng nắng. cứ cái hai thằng dễ ở xây thành khí Chà. chẳng là hô đọc miền tù ở thót rồi còn nhẹ đặc nóm miền tà nhẹ đặc nóm ở miền Chạm tù tua. Chà. là ngày hai tù trong thót ở miền nhẹ đặc nóm ấy xem xem rồi biến phụ quát xem xem Chà. ai khang phụ dương cả tay tài chui chồm chế anh tha Chỉ vậy tới tới phải biết ở mới chơi cá sầm hộp rộp sầm cua rùa là chà. ngày là ngày Chà. là ngày Ở còn xăm kì khnì. là hô đọc bộ quạt ở ai bấm pin càng nghe ơi khang nhom bàn là hô đó cái hai thà bấm pin cái tập cái càng nghe nè Chà. chẳng hai có nhom sầm rộp sầm bùa trong khỏi những cái miền này thà vô bộ quạt vừa chỉ trong càng nghe Chà. rồi bỏ Chà. khang nhom tại đó Nghĩa cái là chỉ miền bộ này có lực là nơi ngày khăn ông cầm là ngày đi. miền prạ khai cho bạn Chà. lo miền ca sẵn nặng đây cho bạn lo miền ca ếch xem xem Chà. Ta hơi vẫn nêm xông cắt xa là lộ nhãn tới cho trong thì tha bao xe mẹ không nìm là tha dương chỉ cầm hôn nâng bậc khẩn lấp cư mình là tha dương bảo tập rạc hai tê và ta đã xa ta lộ nhá quật thuộc chuối pro nhá hay nâng admin pro mà hào chấn là dương một đại tháng bọc bọc chào khi bạc đá tia dương của bán nơi tập bảo to cả chuối chụp trên cả sẵn nơi hộp chọc bao xe mẹ bậc khẩn lấp nó không cầm hôn nhóm cư bao chung là prakha hay đó mang quạt lọt từ từ tẹt phần quạt bên hộp là cho cứ quạt luôn là ai ngày là và ngày tại đã xa cả này pron có đôi chỉ tu cầm lại xem xén cứ dư miên tì snack ở cái lại snack nợ quạt ruột nớ miên tật phơi bài tật nó prakha chung quạt hay pe khắc cứ miên sầm liệm ông sầm liệm ông pẹt chung quạt tiệt cha cái lại nâng chứng đôi thà pe khắc sa pon miên một chấm luôn có đôi chi bông phò mà nẹn nóng để quạt bàn phò nóng cứ nhưng đang tham cô cũng nói đôi lộ nhà con ghế chân bia chụp phép chạp áo với khăn bàn tên hay nhóm có miên phép sẵn ngã chất đai phù hợp với đại dương phớ cô đưa thay dương bà lao hai tay trong khối ban mà bên thang cứ ở với cái quả tập tụ ban cái lại nó cứ này vi phạm phù hợp lợi chật ở khăn phụ nhóm đài chẳng hạn là á này chà. hay đôi chị bằng phố mang khơi ngay đôi chị đi nhóm dễ bị rụt chôn cho Chà. nhóm bật chạy là đai khi mình đây thang nhóm phục cô lại hào Chà. anh chẳng bắt bắt ca càng nghe rồi bỏ quát xong bay tạp bê để quát tay na màu na bằng phố mang khơi rụt chôn rụt lơ phơi sát tài ca chậm nái rồi bỏ Chà. nhóm tài Hay. càng lừa quát kể Chà. hai thái cái sang Chà. nhớ ngay Chà. Chà. bắt đầu sang ấy khục khoản đó Chà. xong bè quát tập lập tới tia rồi có thuê mà tới tia mà đong nga thản ca chu nó bộ mà ai Chà. cứ sát tài ban chui trùng chèn Chà. Chà. hai
nhóm xong mình chạy tha nhóm mình ai từ cục con lôi không học bài của cô nam mình nhận tiền đi riêng Chà. ao bán trăm tài bắt đầu ao tại bờ sân thì quạt miền cà chạy bị o rồi gọi o xem xem bông Chà. ôn đôi bông ôn trăm câu nhá chân Chà. riêng riêng thấy đăng đôi bông Chà. ôn trăm bông cả lắc chân bông ôn này mơ chân riêng mình ai từ tục tăng học bài rồi bỏ kia tiền đi Mà cái chạy năng lôi này năng theo này tục năng này cha dương minh tất cả để thắng năng này bộ sản phẩm nhóm toa tại nhóm thua cam một prong vui lộn nhá quạt quả mang vui vui chui mà đong cha hay quạt đôi thắng đôi chữ ở bụng trắng đang khơi côn nó cha ta hà ở chân từ và tại nhóm con niêm nhóm không thua cam một prong chỉ 100 cha nhóm tay là bây giờ quạt mà lại nhóm tay hắn sử dụng tục cả côn bây khla con còn lại nhắm bài nở nhắm bài bỏ toàn nhắm ao nè phone nhắm trong thơ nó hiệp trọng ao nhắm bê khá tới lư nè đi tháng là còn ai áp xúc khiêm mùi admin được ấy chẳng tay nó phép bác cô nè cùng cùng đi quạt trọng ở dương lo cho mùi cho phi bê khá lôi bê khá quạt chạm với nhóm mạng lôi ấy xong lôi tờ tên đi bác phép hai má con trai hai vô xong kê cho mùi cho phi nhóm Nhân có đình đào này bê khá có áo tờ này hay ở nhóm chẳng tay tay này này nó thắng cô nè còn ai trai trai lôi còn ai chè tục đã lôi hay pe này tờ lên sọc tờ lên pa mạ côn miên lôi chun pa mạ năng bằng này côn là oi chẳng á nhôm miên là ao đồng bông miên tờ bình ta này bà tha oi tha ô con này còn ấy cầm chai lôi cho muôi rồi có do lôi quạt tục rồi có tha thơ ca hay mình oi lôi mình oi ấy ở tên miên tờ bằng nục rồng bà thèm thiệt trà lại này năng trà chẳng dùng xong bị chạy thà ở quay để nhóm ăn chui nắng tùm lum tùm rong ấy trà xem nắng đôi khi nhóm vậy cá phường bơi lo giờ tròn tiêm trà tiê trà trà tai còn là tha đôi đại khơi miền cạp sập sai chịu cha thở cha nhóm cầm đó chô chất như vậy chỉnh chẳng á cha nhóm nhóm cha mà cha chô chất chẳng hay bởi nhóm chô chất thơ ta cam phiệp lo lo bọc cha nhóm cha chẳng nhóm khó bỏ xe nhí kia nhóm tròn phải chạy cho bà cha chẳng xong cùng ao ấy về lại ca vô khóc tới về phơi ở bắt bằng cái tự dụ là bỏ cô nam mà cha nhé cha hai viên chia ca rõ ác này không ca cam phiệp thường bơi lo bọc nhóm năng tiệt ai năng ai của phường bơ lo hai bài chị miền bành hà mà luôn đấy bà con kết mới mở cha cái hai đấy tục tô chỉ mua cá chui kia với nhỉ cha cha đang ngày chẳng cứ mẹ làm thật sập sập này mình tên thầm đòn hay nhưng sau một chạy tha cá chui còn pro nhưng mình mẹ thầm tại chui tập còn pro miền càng nghe thưa đấy cha chui tặng tặng bon bóng con ôn cả quạt tiền chui ai cá sẵn nơi chỉ chờ nhưng mình đang tha non ca đại dương phơ ca chui chồng chế tới vì chuột hiền dáng này nhà mặt cha đắng này cha tại đã tập đây để tha chụp hình trước biết chỉ miên mê hiển mũi lọ đài cha khi miên này tha can tập dập phải dài của đôi tài không ca thơm bơi lọ nhâm sông dậy đo hưởng phật bút đi chứ của nhóm mẹ nè che kho ai tới của khỏi nhóm châu trận thơm bơi lọ chứ nhâm sông bị chạy tha nơi không vẹn mũi đâu nhâm phật mơ riêng thế nhóm mẹ nơi sầm ai phật bút đấy chắc khi miền này thang nhóm khơi miền vẹt muối bây đây bộ phận nơi khnong ca chuột chủ muối năng sasana xem xem nơi khnong đấy nhé dẹp tầm miền sợi tây mà nét đại ban châu máu đẹp tha khnong tây là bạc quát cứ miền câu là bạc bộ phận chắc cái lại nắng cứ bộ phận ban bọ sẽ cho bánh tha miền ấy kế mà chứ nhóm chơi vậy phía xa có đấy tay nhóm gọi là chân vậy tha chứ miền tài rồi miền quát năng bộ phận đấy bạn đừng cho bà chứ bộ phận còn ở miền bàn miền to tăng ấy đây đang ngày cha chắc đối với nhóm chẳng đối với chẳng cả đại ca thôi bơ lo bọc nhóm cứ miên đặt nhóm chụp mũi nâng bọc cô to thế bản quạt tăng đằng hay đối với nhóm chui tới nẹp xây nẹp xây cứ miên đặt nhóm nâng bọc cô nâng thế đại đăng tha ta ca thôi bơ lo bọc nhóm nâng via dạng nà cha hai bà sân chi thôi tư quạt vô tham mấy cứ miên tài miên này tha chân vậy tha chứ à anh nâng miên tài cái hai tham mấy chân vậy tha đôi đôi này không vẹt bỏ report chẳng miên miên bành hạ đôi miên thổ ní sâu ấy xây xây nhà nó cái hai ta cam pia cam năng ai đôi nhóm chẳng bà sân gì nhóm thơm mà lõ vì miên là cam pia năng vì thẹn một lời nhóm hai cha bà sân gì tha ở quay đến ít cò vì ta tam năng thẹn là tam một cô đại vô đôi cha kia chẳng sao chẳng nhóm xong bà chạy tha ca đại thơ hướng chủ mối bộ con chẳng nhóm chọn tha nhóm bỏ sẽ thẩm phần năng cho hỏi nhóm chọn ai càng nghe là bà con xong ai trong càng nghe bà con được vậy miên tại được mình ấy có xem một năng đã bỏ sai ai xanh ai quát chua bờ viên cho mỗi lần trong càng nghe hai ai quát bỏ xe cha phố bộ quát cho nơi không này để hai cái hai thả chạy thuộc thời cao cái mùi kia cha chẳng ai quát người dây bỏ xe không ca chui phố tha bắt bắt ca càng nghe lùi cạc ấy xem xe to tập bộ quát bản đăng cha về hay đấy hay ca luôn nơi phân pro hay là bài đo đậm nạ ca chạy trên bài ni năng và này phụ nhưng mà đăng đài còn là tha nhưng còn là đăng mà dáng tha p đại quận nơi ti cái lại mua đại khi mọi sản nơi chung khi nữa cứ
quạt luôn nói cứ ở xuống ở trong sầm rồng kế tề cha năng ngày nhưng chăng chỉ chăng cái dân dân lọc dân chăng vậy tha à lấy chạm mơ tha và to từ tiệt tay nấy cứ đập bay ở cái chẹt bông bột mà cho ba tha ta cả chuỗi bảo dương mấy phù nhom thlop nhom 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 phải thì muốn nó ập màn vậy từ đó cho nên mỗi kêu nhom thlop bàn ao quạt này cho mỗi nhom tiệt đôi chạy bông bột mà khơi nhá cứ bật cả ao quạt này này thằng niệm đôi chỉ côn rồi bảo nhom chăng tại nhom chặt tục quạt đôi chỉ côn nó hay côn bong tiệt vừa côn nhom mẹ tôi chăng ca sạc nơi mà dạ cứ cột nơi ca cột bàn hột chân chỉ chân đo rồi giờ bằng phổ đăng ngay thật nia thuật ở nơi miền bài sợi phiệp bài bài xem xem đo tầm mò nơi tè dương tầm tùa bàn cao rung xem xem cứ cột ở trên nơi hay bằng phổ khắc ở xua thả ta miền bàn chui tùm rộng rộng không ca riêng ọt bằng phổ được đăng chân thả cột thuật ở nơi sọc xe đo bê mà này nơi hiện bật ระเบียบระบอบมีระเบียบระบอบคือกอดใจในให้กอดโจจัดกอดโจจัดใส่เพียบเชียงจังคือกอดมันตัวยอเอาไว้ต่างอังเต้จังบางคนก็สู้สมนุนนั่งหายคางย่อมกลมดังทัชลอยระเบียบไม่กลับไปบนแต่ซาตายเธอไม่บาสันเจกอดมันตัวยอให้ก็ย่อมใจเหงในการเงียติดในเซ็งเซ็งตายย่อมกลมรอเยอะนะแต่ซาตายโดยยึดดังให้ยึดจำโกนมวยคือในประบาจะทำรอนตายยืนโยโกนขมวยมันได้ชมวยคือมีเหงื่อมาจังแหละได้ทบโยเกมันจำบานโยนั่งไงจังเกี่ยงยงทำรอจะแจ้งใหญ่นะตายได้ซานี้ยงใหญ่คลาคลาปีจำน้อยได้บอมโอนจังดังโดยเฉพาะการเหงื่อเหียนโซ่โดยเฉพาะการสนับเนยโดยเฉพาะรถยนต์คือชมเอาแต่กอดเอาห้อยยงจังเลยแจ้งจังนะตายเนี่ยตัวกอดตัวบางกับรถนาน้องคือกอดจีเนียได้ดังฉบับลุนกอดนะบาดให้โดยเฉพาะปกมาได้กอดโดยเฉพาะขยมอ่านโชเตอร์ขยมอ่านช่วยประตอประตอประตอประตอจังจังมันดังทากอดนี่ยิ่งเคยโดยเฉพาะไอ้ที่มันได้ตัวขยมพยาบาลแต่จ้าพยาบาลจ้าโก้นั่งไงนั่งไงตีหายแต่ไปกอดยิ่งจังขยมมันดังทานี่มันได้แต่ตายขยมชื่อจะทำบงโอนต้องออกคนนี้ได้ตายแต่ตามตานในจีบแบบปอดปุกขยมตั้งปีเนี่ยครูสานี่ไอ้ก็โดยทั่วตามตามชมวยหนึ่งโปรยไอ้เซ็งเซ็งบางคนอาจจะรีบป่วยบางคนไหนเมื่อตามอยากเพย์ตามอยากสกรรมเพย์ไอ้เซ็งเซ็งในยังมีมือพี่ให้อยากสกรรมเพย์พลาสติกก็ยังได้เหมือนห้างพ่อของป่วยยังก็ทะเจจิกรงกรุซายังได้จัดจิโกนจิโกนจิขมวยยังหายนะจ่าแต่ตัวโยต่างอ่ะกับฮอสบางมีกับฮอสยังแก่ยังก็ทาข้อถือไอ้ยังแก่เตอร์แก่ดำรังคณีป่วยคณีเติบโตอายุดับบุญชามเจียงเต้จ้าอย่างจังเลยขนมเหลืองนี่ยังชื่อจะทำปรนกรมบ้านกับจ้าน่ะไอ้เฉาได้วิไอ้ทำมีนี่ยังจะจะจังนั้นนั่งนี่ยังมันดังทำแบบยังจังยังจังไอ้บองโป่หนอคณีจำมือพายเฉียบปุกวัดหนึ่งจูบคณีรืมบ้านจูบคณียังมันดังแบบยังตายยังจังเอาไอ้ปุกวัดเจงเบาเสียผัวเนื้อเป้ได้ปุกวัดจูบคณียังดังไงนะกรมเอาไอ้ทาเคยบองโป่มาจำนวนอัดมันสะสมมาเขียวหายสับสายโยรูปีเซ็งเซ็งวีปะปอสบกุลนะบางคนยังคือวีปะปอทงนเขาให้มวยเทียดยำจังใหญ่แต่ได้เทียดคือมีได้ท่าเจ้ตาแกเพิ่มเปอร์ละอ้อนั้นช่วยเนี่ยละเตยนั้นตาเบียจีเหืองเขาฉบับอ่ะหรือก็จีเหืองมวยได้ตัวตนกำรัดแน่หรือก็บางคนสับสายนั้นตาจังเอ็กซ์ยำนั้นเป็นชุบในขนมกาช่วยเนี่ยละเตยหรือก็อย่างไรแต่ปัจจังใหญ่ท่าจุดมุ่งนี้จังใหญ่ท่าสมัครบองโอนบองโอนสาบอมินก็ได้จ้ายังชื่อจะท่าพายจีตีมุ้ยคือก็ด่าจำนองเชื่อหนับใบยกพิบแต่ตีเนี่ยกิจมือไอ้มือที่เนี่ยคลาสติกก็ด่าสาบอมินนั่นคืออับมีประพบบาลอตีคือมีท่าสับตะมักข้างจังในข้างในบอลลูนงานใหญ่จีรุ้มคือจังไอ้บองโอนประมวลปอดมิ้นโดยท่าบองโอนไปคลาสบองโอนสาบอมินจ้าก็ยังชื่อจะทำบ๊อบโอนหนึ่งสกอร์สมัยบุญยมต่างปีเนี่ยได้ปนนี่จ้าได้ทั้งเนปิโคยปนปรอนจำช่วยจมเจนออกกระทำแบบใหม่จ้ากราวการุณเนปันกวาดแบบใหม่ยังชื่อจะทำบ๊อบโอนดังร้อยเพริ่ยถ้าหากไอ้ก่อบานซูนัวถ้าเออบ้องอะไรเนี่ยมีปอดมีแจมวยเนี่ยเล็กลางมาตาอย่างไม่ได้สมบองเบาสลายตาอย่างไม่อย่างไม่ผัวยงเคยปอนเหม็นดังให้ยงสง่าจะผัวดังท่ากวาดส้มเติบเตะโดยจะบกกระลึกได้ท่าโจชน้ำชกสำราบงอกนี่ดองไงยังโจมาทุกการงอกนี่แต่ได้ดองมองนี่ให้เกือบนี่ตีสมัยย้อมไปได้แอดมินกดจำโยบอมปลนตลับมาไว้เนี่ยย้อมท่าจะมาเจ็บมาเคยมาเธอการจังต่างงอกนี่นั่งไม่เตยูแม่หัวดองไงหัวไงมึงไงยัยจังย้อมก็ชาสู้ให้แอดมินปล้อนก็ท่าทั้งลูกหนุ่มเตี้ยยังจำโยปล้อนยังท่าเลยจำโยเต้ให้เหมือนเบ็ดเมาว่าต่างคดีเมาให้ดอกเป็ดกอดล้างมาปู่กอดปลอมท่านยังชาเต้ให้กูทอมนะแต่เมชาเต้ให้โกนเจ้าก็เถอะเต้
tiêm lại cái nạn thở mà thở cai chẳng còn thở máu chẳng còn máu cơ nhưng mà không còn lại chẳng nghĩa là chả lại những cái chuyện ngó thông mình tên tại hạt đấy có không còn thấy trên chỉ bọn miệng bạn đi màu chả hay chẳng nhầm sự tâm thả bọn bộ tạo khả nế nâng tựa bàn nơi cả bọn xe ai bị khẳng chống hay có nhà sao tên lộ mà nẹ đẹp sắp xài nhắn chẳng xông ai càng tại chút bạc lực hỏi dường ai nhận chuộc nế chứ chạy khả nế bàn trở tiết phố thả ở quay đài cáp sập sai những chia tha để xa ta cao và làm bế tái co mình mang kết khúc chồng chồi để vừa ao ấy bật bằng được phía play thano rồi bỏ nhom phòng này chẳng nhom sự cảm thán nhom năng tụ bàn mà vĩnh nơi phía play thano rồi bỏ nhom bạn ok bye bye.